Ecche May majo 25 tarik, Brihospotibare din, Soropriya Bogorot ayojito ei punyo holat edokkon dhuri tumi Poritran Sutro srobon guri nanabidho dan goccho, ekko tumi sodhormo desona sunibatte prarthona gorla, te tomare ei somoyanot ekkan dhormo hoda hobar agodi bornona gorong. Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore se poredi bornona gorong, porinirbapito porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit age bhikkhu songhor moddhomoni, mor porom sroddheyo Buddho Sri Bhante dayo uddesyo juju gojilung, ebong sneho bhajon bhikkhu songho, upasok upasika lok, tomar bhikkhunor iye jibon poro jibon sukhomoy ok, ei punyo shoktir bole kono ek jonom dukko mukti nirban lab ok, edikke ashirbad kamona guri tomar hoi ekkan Buddho hoda hodong je tumi bekkune sroddha guri huji mone suni thago. Sotsonge bile sorgobas, osotsonge sorbonas. Ei hodagan hitte holung? Ei hodagan hona ortho olode, ami bekkune hobor pei, Buddho somoykalin Ajatosotru te ekmatro Debodottor songare song purinei tar je margo pholo hetu elo, Sotapatti porgo phol labor hetu elo, tar pore siyen te nosto guri elo. Tar mul osot songho gurinei, bojong guru penei, bojong sikke penei pei, te nijor margo pholor hetubo nosto gocche, ukko te Lohgompi norogot duk palloi. Opor dige dega jiyede jigun Buddhore lab peyon, se Visakha, Onathapindik, sei Sariputro Bhante, se Moggolayon Bhante, upasok upasika une tara sorgottun sorgo, sorgottun sotto bhog gotton. Sariputro Bhante dai porom suk nirban lab gurinei chirotore dukko hoi gocchon. Ikke tumi so, ei je othoso Buddho somoykalin Ajatosotru jormo, tar poreyo te sekkene Buddhore dorson no panar karone age Debodottore lab peye, Debodottore mone hocche de porom mohageni, mohapurush, jehetu Debodotto tare emon riddhi shokti degeye, te mone hocche de ibe ajol lok. Kintu te sekke Buddhor dorson no pai. Judi naki age Buddho dorson pedo, ei Ajatosotru te ta abore purno gollun ebong te margo phole protistito onei oi ikkunu te sugoti sorgot guri guri pelundoi. Ei je bojong guru osot purush songsorgo gurinei ecche ta margo pholo hetu nosto gorlo, norogot purinei dukko pa suru goye. Ta sitte mui tomare homme, jogodor moddhe sotguru pana porom sobhaggo, hub bhaggoban tara ekmatro sotguru lab goronne. Ei se sobhaggoan tumi hamot lagebar chesta goro. Karon porom pujjo Bonobhante dokke ekko sotguru ama idu jonmo oye. Ami tare dekkei, ami tare mani pacchei. Pasapasi ikke tar sisyo songho dige dige siri pojjon manuchunore dukko muktir pottan degadon. E hale hene suge theba, poro hale hene suge theba, hene dukko mukti nirban lab guriba. Enikke sikke upodesh poramorso ta sijjone di jadon doi. Te mui mone gorong tomattun ikke sotguru jothesto lab peyo ebong upodejo tumi jothesto por. Ini gom sikke, gom upodesh dedon de. Pujjo Bonobhante di jeye, ta sijjone dedon ebong onnanno bhikkhu songho yo mui mone gorong tomare sot sikke poramorso dedon. Ikke otidor punyo hottoman age, siyen do ami hobor no pei. Muiyo no degongor mo otidor punyo hottoman age. Surokke abiyo no deger, tar otidor punyo hottoman age. Hitte Pujjo Bhante hoi, otitor parami, bortomanor prochesta, jodi upojukto guru pele, jiyen te sai siyen te lab guri paribo de. Jodi tai margo pholo, te margo phol hobo de. Ago jonmor punyo, otitor punyoan sitte Mongol Sutror moddhe hoyede, jattur otitor punyo thebo, mongol bade bile omongol no obo. Otitor punyo hinikke, dhorjo na tumi er agedi onek jonom loyo. Se jonomot jodi manuj eni oi, othoba debo hule jonmenei, hoito tumi dan goccho, sil paleyo, bhabona kormo, kusol kormo goccho, siyen tomar otitor punyo. Ebong ei jibonot o tumi, ecche eto bojor tumi pele eccho. Amar jonmo bile eto bojor agedi jonmeye. Ei poredi ami je hoto bhikkhu lab peyei, ei punyo je amar no phulibo hene holong? Se punyo don ole mor ei jibonot phuli nei, ei jibonot more phol di pare. Sibe dishto dhorme bedoniyo kormor phol hoi. Aje otitor jonmor ebong bortomanor jonmor, jattun mile punyo egottor oi. Judi sotguru lab pai te, de, sotguru judi lab pai, ebong jodi prochesta gorede oi, se manuccho osatto kichu no thai, jiyen sai siyen pebo. Grihi ole yo mui songe, ago jonomot punyo age, bortoman hub te prochesta gore, upojukto guru lab peye, se manucchor jibonan ebbe onnanno manujor tulonai dole hebo, dole thebo, sunam bajebo, santi jingani hadebo. Judi tattun ago jonomot punyo no thai, ebong bortoman judi ekko sotguru no pai, ebong sot pode judi no solede oi, se manuccho duge duge, duge duge jingani hadebo, songsarot guri guri te hebo. Ei tinan jinis tale pujjo Bonobhante hodo, se manucchune margo phol pan, margo phol pan. Asole Ajatosotru tun siyen elo ta, otitor jotesto punyo elo, kintu ta sotguru lagon no panar karone tar punyoan bekkan helo. Ei je Ajatosotru, te matro 32 bojor porjonto rajotto gocche de, ta ore hunduri nei. 32 bojor rajotto gocche de se pappan ikkine 1 lokko kol porjonto te bhog guribo goi, pappan, saedon. Ta babare hun gurinei, Debodotto prorosonai, Debodotto utsaho loi, ta babare te hun gocche. Debodotto hoide mo, ei hotte rajputro, ikke manjor ayu olpo, je hono muhutte manuj mori paron. Tui baji thagode rajotto lo to babare mari fele huloi. Mui Buddhore marinei mui Buddho om, ebong tui to babare marinei tui rajotto lo. Ei Debodotto emon ekko bij bore di. Ei se bijcho bore dinedi ta babare mari feleyede ekkore karagarot nikkep gurinei. Emon koste mari feleye ta babare aro. Ei je osotturur sikke, osotturur ubodek, osotturur poramorsoani manobor jibone hoto je khotikarok, hoto je dukkodayok. Ekdige ta gurubo pojjegoi obisi norogot, obodige ta pojje luohumi noromot. Mane guru sicchoi dunubo sek. Guruboyo pojjegoi norogot ebong siccho pojje norogot. Karon tar ubodecchoi, ta sikke loi te ta babare hun gocche, ta babare mari feleye. Ta se sikke ta babar pap no obo? Obosso pap oye Debodottoru. Obodide songhobed gocche, Buddhotto roktopat gocche, etto boro boro pap gocche ta jibonot honodin urdhogoti jebar ar sombhabona noi. Aje tai kini luohumi norogot, obisi norogot pojje gocche se Debodotto. Ebong Ajatosotru bile luohumi norogot age oide, teyo bile obisi norogot jebar elo. Kintu ses boyosot etto Buddhore pujjede, tar bhikkhu songho pujjede, dhormor proti emon sroddha utpotti gocchede, sara jibon punyo kormo gocche. Ei je punyo gotte, gotte, gotte tenei tar obisi norogo ayuganor iya hominei luohumi norogot ecchede. Mane punyor phole abor nang kichu homi di parede. Judi pap shokti tor bejo oye hoda hoda, bej judi punyo goroj, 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 tui jittoman dukko par hoda, tui sakka sitto dur no hebe. Ei Ajatosotturune kintu mittur ag porjonto te je Buddhore pujje, 8 bojor lab peye Buddhore te, Buddho te puri nibar ojiyegoi. 32 bojor rajottun Buddhore lab pede matro 8 bojor de Ajatosotru. Se 8 bojor tar mon pran sopi dinei Buddhore pujje, bhikkhu songhore pujje. Se punyanire sangadik guri joma oye. Sroddhaban, etto sroddha olode, mane pritokjonor moddhe margo phol no peye manjottun, se somoyor moddhe sobcheye bile sroddhaban olode Ajatosotru. Kintu ekkere sej oyede ta babore hun gurinei, hun gurinei. Ta babore mari felede, ekkere se karagarot nikkep gurinei. Jiyot ekmatro ta mokko jebatto, mane Ajatosotru mabo onumoti olode. Onno hono jone je no paron, dega je no paron. Ei se negor proti maya, hojpana, bhalobasa, sroddhai, haddo nidede luge luge, haddo yo mana gorede ekkore. Haddo di no paribe goi, haddo di no paribe goi. Se sulo hopat, sulani bile, sulo hopani nei, sulo hopat bile bile no de, habor bajot guri nide. Onek somoy sentelot tola guri nide. Ajatosotru haddo porjonto bondo guri de, Ajatosotru ta babore haddo porjonto bondo guri de. Mane no hene mane holo na. Hintu ta muk no jare yo. Ana maya, momota, hojpana, eto bojor songsar, dritti gollo, se maya momota te sari no pare. Sulo hopat guri nidi do, habor bajot guri nidi do, joda tola guri nidi de. Jekke hobor peye, haddo nide tamma. Aro hobor guri dilo. Ar ni no pare bara sek guri bakkini. Sego ugure sek, sego ugure sek, sego ugure sek. Bejara tanekkotte haddo ni no pare ar. Ses kadale hi gore? Ei iyanot modu gule de, guli guli inde de. Haboran ekko hok. Ei iyanot modu guli nei. Ekkoran nibo, haboran huli dibo ojotte. Lele hai, lele hai. Tanekko de. Siye no hobor peye. Jedi siye no bondo guri dilo. Sirik guri haddo ni no pari giya. Ei sedinne ses dorson. Ar dega no ebo hobor peye, ekkere ades jari oye. Ar tane kore dega noi, ei se doranotto saj dorson gurinei se jade. O hotte raj, mui tore hoyong sekkene, ibe jekke hedot elo, sekke tare mare felei, mare felei. Karon tare prothome jani don, ibe ekdin ta bappore hun guribo. Sekkene gonokkune hoi don. Karon gonokkune hoi don ekki karone. Jekke bile te pedot ecche, sekke bile raja den baranottun rokto hedo mone hotte ta mokkottun. Den baranottun rokto hebar mone no utpotti oye de. Te ini hoyo no mare bejeri, o ekkere jiyan noi siyan utpotti oye, negottun rokto hana mane birat ekkan ham nole siyen. Ei hoi no mare sekkere te hoye. Right? Mui to baranottun rokto hedung sang. Mor se dohot utpotti, icche utpotti oye. Te raja hotte te to kinten hocche, osubide hi? Mui tore rokto habem, osubide nei. Te den baran habi huboi, panit mix gurinei se roktoan habi raniri. Ei se gonokkune hoi dilakke, iyen hi obo? Ei se gonokkune holakke, bobissote ei pobo ta bore hun guribo. Bobissote ei pobo ta bore hun guribo. Age bage hoi don, jormo no ode sotru, iyeni tara dole ojado sotru. Ojat mane jormo no oi sekke sotru ta oye ta. Ojado sotru sitan nang oye ojado sotru. Te hintu jormottun siyen anjade, ojado sotru nang. Bobissote ta bor sotru obode. Ei siyen hobor pele hoto mare felebar chesta gocche, hintu ojado sotru oye na, hotte mare no fele, na, hotte mare no fele. Hub guri mare felebar si, mare fele no pare. Ei sidinne hoi jade, janalattun jekke last dorson, ei siyot hoi jade. Tore sekke hoyong, tare mare felang, tui more mare felebatte no doj. Ei sotrubore tui hucchoi, sotrubore tui hucchoi, ei se sotrubo tore sej gorer. Ar tollo dega no obo ar, dega no obo ar. Jodi bhul gorle homa guri di, more homa guri di. Sogo pani fele fele, deddere elo hoide tane ekko tumi delo olode. Hintu sogo pani ekkore dara dara, ar dega no obo ar. Ebong icche tar mittu obo. Ojado sotru icche ses, ana hen obo mane mittu tar. Ei sittun ecche oiyo, ta mukko, hanokko pore suna jiyede, Ojado Sotru bappo, Bimbisare ses mara jiyegoi. Ei je songbad te jiyonne, jenne ta babe mocche, sidinne Ojado Sotru ekko po oye. Ek gunine babe mocche, po ekko ecche. Bappo mori jiyegoi, po jonom oye. Diyen sidi loloi lakko te, omatto uni. Atte huban dim, huban dim, o age putro oye de iyan do. Te ta babe mojjede somosaran mui di dim. Te huli dilak sidiyan, huline huline sadi. O ta babe, ei ta pubo ekko, ta pubo ekko jonmo oye. Ekkore huji olo, putro mudi ilo, puo olo. Ei siyot sinta gotte mui jedinne jonmo oyong. Nichchoi baba iyotte huji oye, huji oye. Sa, jekkono bap noi, sekkono ta baba iyan ulo ulo dibi noi. Babor je por proti henekke maya, sneho, bhalobasa thai. Jokkono do puo no pan, sekke sekke hobor no pan. Te jekke putrobo lab gorlo, sekke de hobor pelo de, o baba yo, mui jekke oyongi, hodo huji oye bel, hodo anondito oye bel, oye anondo oye. Te jo, jo, babare ekko huli dogoi, bondittun huli dogoi, ades gojje. Indi ta ses hobor no pai sekkene. Te hono de omattune, hoide raj somoy jiyegoi hok, no obo ar. Ei sidiyan sa, te sidiyan huli dilak aro siyen. Ei siyen jekke pore, wah, dere dere sogo pani porotte. Etto hutpana jakke de ta or hotittini, "Ah, baba, baba, baba." Hani hani tamma idu gelo aro. "O ma," hoide, "o ma." Ekka tammare holo diyo. "Mui jekke jonom oyong, baba homma huji oye se ma?" Ta bare hotte. "Ma, homma huji oye ba?" Ei jekke se hoda hor. O hotte murkho putro hotte. Tui jekke hotte sigon guro ele, to angulot ekko bij pora utte. Se bij porabo jekke pagine tontonar. Sekke hotte hono jone tore bujei no parir. Ete no parer bujei, ote no parer bujei. Sekke to abe bichar gorer hor. Sedokkeni manuj agon, bichar adalot boi age. Se bichar gorar onde to abo horot mui bojei dongoi hor. Gurobore bujei no parer, tore bujei no parer hine. Se bij porabo hotte to abe, muo bidire guri di hor. Muo bidire guri di, ekka gorom bhap dinei di. Se porabo hotte se gala jiyegoi. Hintu to abe tor proti maya, sneho, bhalobasa ena se puttan bare no pelai hor. O put hotte, se puttan hotte sekke gille goi hor to abe gille. Hi hocche hoide tui? To abe tor proti hojpana noi, tui jonmo onar por. To abe tor proti senikke hojpana, senikke bhalobasa utpotti olo. Ei sekke bejakke sunilo tammattun, gujuri gujuri hani nei, ekkore sogo pani deddere pele pele. Te hi gollo, oi ta abore jothajotho bhabe somman gurinei, te dahokriya somponno gollo. Ei je Ajatosotru, ei osot purusor songsorgo purinei, tar dharmik pita, ta be othocho Srotapotti margo pholi ikko Buddhor ekonistho upasok, sei manjore te hosto dinei mari felegi. Ta siyen bile actually Bimbisar rajar bile ago jonomo pabor phol. Age bile te pap gocche de. Karon emon bhabe bar mari de de, ta pobo emon bhabe mari fele. Thengani belettoi kullo age para jedi aro. Jekke bhat bondo oye, tar poreyo te dole elo. Ui diyaro suk pelo de. Ei gocche thengani habi huboi, nun, tal dinei dui. Agunot thege baji didi, mari fele de. Ei siyen hitte oye? Ago jonomot bile te gom manuj elo de. Hiyomot bile jeye, phul loye, thum baneye loye. Juda loi bile sombe udi ekkore dor, se udonot, mondiro iyot jede ekka juda loi. Bhikkhu mane jeni bije don haborani bile, hajor thengo bile hini uri de udi, beriye goi. Hajor guri de de, dol bisana bije don bande unotte, te no para bile sini ekkore uri mari hajor guri di. Aro se ui jekkene juda loi sombe bo se jagat. Ei se power phole ta poboyo tare mane senekke order dinei di, thengani habe dinei di, nun dinei di, tel dinei di, agunot sigi digi ekkore bile mare fele de, ekkore mare fele de sohoj. Otitor power phole te senekke guri mara jeye goi di. Aje kormobo olode amar nijosso, ekmatro kormo mor, bekkani por, jaga jobin ghor, ekdin bekkani obode ar por. Aje tui ekmatro kusol kormo gor, iyen loi icche mor, hille mor. Ei siyen obode por. Karon bekkani pele gelo goi raja Bimbisare. Hoto rajotto pele gelo, hoto po pele gelo, hoto dol mul pele gelo, hono sompotti pele gelo, ek kormo pele gelo goi. Moronor por te hudu jonmiye goi? Jokkho raja ole jonmiye goi. Birat dhoni shoktisali jokkho. Jonobosobo name, Jonobosobo name te ekku jokkho raja ole jonmiye goi. Suge agede ekkini dhormo sen, jokkho senapoti ole jonmiye goi sidu, raja ole sidu de. Aje punyoban sottoguni gom jagat jeyon doi. Bortomane jiun punyo gotton, tara gom jagat jebakkoi. Papi manuchchune dugoti pojjon doi, bortomane pap gotton, siyune dugot poribakkoi. Tumi jodi dugot poribar no so, suge jodi jingani hadobar so, Bhogoban Buddho hoide pap no goccho, tumi punyo kormo goro. Ekbar punyo gorle bar bar guriba, bar bar guriba. Monan se mukke rageba, monan se mukke rageba. Ja kichu suk utpotti oi, Buddho hoide ekmatro punyottun utpotti oi. Ekbar jodi pap goro, jate bar bar, bar bar no goccho, monanore se mukke no dur. Joto kichu dukko utpotti oye, or, obo, ekmatro papottun oye, or iyan obo. Aje pap ekbar gorle ar tore dido na map. Aje se jinissan hitte gorana, se jinissan no gorana. Suge thebar sele pap borjon goro, pap borjon goro. Suge thebar sele punyo orjon goro, punyo orjon goro. Ei upasok upasika, mui tomare homme, ma babor proti ekkena jotnosil o, seba poroyon o, ma babor hoda suno, ma bappun baji thagode nijo sattoan guri lo. Nijo satto hi? Tumi bidde orjon guri lo. Bidde orjon gora nijo satto. Ma bappun baji no thebak jonommo, ma bappun muri jebagoi. Emon kichu orjon guri lo bidde, je bidde loi ma bappun no theleyo mui sara jibon hede parim. Senikke bidde orjon guri lo. Aro ma babor saya hoda porom saya, uttom saya. Ei saya je adi, te to hobor patte hi dukko par. Ma bap jekke baji thebak sekke hobor no pai, jekke ma bap muri jebak sekke te hobor pade ma babor saya. Enikke saya, enikke saya. Hoto bo agile dhori rageyon, hoto obabottun rot guri don tomare, nohi nohi habadon, nori nori uradon, hoto lega pora sigadon. Mui sanga tara jibonor sonchito ortho, sara jibonor sonchito ortho posabatte honodin khoti no goron ma babe. Uju de, uju de, lo, uju de, uju de, uju lo. Honodin huli no goron ma babe. Eto koste orjito sompotti diya de gure don posabar proti. Hitte don nei, por proti ekkan koruna, por proti doye, onukompa ta hini, duge hamiye donani tarare de hiji dire no gore posabare. Ei posabattun sini idu tola puribo, baba hosto hodo more tenga hameye, hoito lega pora sigeye, bidde sikke diye, mottun obossoi se babor hiju rin sudde puribo. Ma babore hiju mottun sikke diye puribo. Baji thagode tara jate hababo, habar dabar dibaro para, boro mojon dibaro para, suge duge sebaro para, habor subor loi diba, osuk bisuk daru dormo hini diba, hana dana habebagoi. Nijo hamiye otto loi, nijo hamiye tenga loi, ma babore tumi jen hini diba, sangadik phol peba, sangadik phol peba. Thok ma babottun osubide nei, ma, mui tore ekkan pinon hini dong, dor ma ekka pini de. Ba, mui tore ekkan lungi hini dong, ba ekka pini de. Jibonot sonchito otto loi ma babore ekka guri siyo tumi toma monot hinikke santi pai. Se santi tumi no peba, somosto prithibi manjore tumi guri sobo so. Se santi tumi peda noi, se punyo tumi peda noi. Ma bore urinei je punyo peba, somosto prithibi manjore uro. Punyo obo, hintu se punyo soman no obo. Bappore urinei je punyo peba, somosto prithibi manjore habo, diso. To se punyo tumi no peba. Ei je habana, dabana, hitte ma bore, boron poson dena, sibe adorshoban po. Ikko adorsoban putro sini ekkan gun. Tumi ma bap-itare jate senikke boron poson di paro para. Mui tomare hom senikke tumi joggota orjon goro. Tenga boje hamo, ma bap thagode dhono mono oilo. Aro je hono muhutte ma bappo muri jebakkoi. Ma bappo muri gele ei sekke tomar ei somajjani gurilo no pariba. Somaj thagode sob kichu gurilo, sob kichu gurilo. Ei somoy thagode, ekhono somoy age, jibon gori tulibar, ja jiyegoi somoyan onek pode bhul pode jilogoi, ar jate mone goro bhul pode somoyan no jai para, somoyor proti gurutto duo, somoyor proti gurutto, somoy gelegoi hani hani togele somoy no heba. Jara somoyore gurutto duon, tara onek kichu orjon gocchon, jara somoyanore oposoy gocchon, tara jibon onek kichu ajeyon, onek kichu ayeyon. Sob kichu bacche gele somoy no bacche no thebo. Amar somoy bacche nei, somoy bacche nei. Protiti muhuttore amar gurutto de poribo, protiti muhuttore amar jibonot sofolotta ham guri ja poribo. Ek ek second, ek ek second amatte gurutto de poribo. Jemon amar ek ek second aji jadon doi, siyen hor mui firi no pem aro. Ei aji ei jinissani firi no pebong ar. Ini ajara firi no pai. Se somoyan gurutto do, somoyan gurutto. Ekka ma babor proti bhokti sroddha rago, boron poson duo, hawa dawa duo, bohut manuj lab pangor ikkine mui, lega pora sikke sikkito oyon, hagoye guri hadon, ma bap rini no sadon. Ma bappun hiri hadon hobor nei, othocho sigune dekkong birat birat hugur paladon. Se hugurune maje 8000, 10,000 tenga han. Dibe tinno hugur paladon. Hugurore halade tenga boje pan. Ma bore halade tenga boje dan. Ma bore halade tenga boje dan. Hugurune ene 10-20 hajar tenga han. Ei obosta tumi so, obosta hi obo? Je hugurune tara hono ham nei, horoj nei gurine boide, boide, boide hadon eraloi, hadon majjoi. Othocho se hugurunor hono upohar nei, siyot agonde din dhori. Dang hore manuj hamara dang sigune. Manuj hamara pap oi, hugur palene jodi edikke manuj hamarande oi. Siyene tara giritti bole pap oi dibe, giritti bol siyen. Manuj hamarale giritti bol pap oi. Se hugurun paladon, tumi so se tengaun jodi ma babare habedak, 20,000, 15,000 tenga hadon, siyen jodi hugurore no habene sibere, no bale ma bappore paladon, paledak, othocho ma bappun tara nini bini no sadon. Sigun jodi gorib dukkore habadak, oda oda, oda oda se bhikkhu songhore puron porichon gottak. Ekkore oposoy, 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 ek dagi gottone. Hintu sigun ma babore rini bini no san, lab hi obo mui seni ki? Bujoj? Aj upasok, upasilok, sigunor jibonor santi no obo, suk santi no obo. Jotoi tara thik guri hadok na keno, tara manosik santi ekkan no ebak ek, ditiyoto tara rog bedi jorjorito obode tara jibonan. Biddo kale tara onusosonai, onusosonai onutopto onei muri ebak. Gai gai apsos onusosona utpotti obo. Othocho korpoti dedon lokkho lokkho tenga. Ma babore ek tenga diye nei, ma babore diye nei. Othocho jibe jonmo diye pittibi diye thatte nei. Jibere jonmo diye, jibere jonmo diye sibere lokkho lokkho tenga haba. Lokkho tenga habar. Ei se po ekdin sogo pani fele diba. Sei po ekdin sogo pani fele diba. Sei po ekdin sogo pani fele diba. Sibere lokkho lokkho tenga se rijone horoj gotton. Hintu jonmo diye ma babotte horoj guri no patton. Horoj guri no patton. Tobu sana daitto agede iye. Pue jara jonmo doi mani gora puribo, tenga di puribo. Jibe jonmo diye sibe tottun sa puribo. Ar tare noi noi habi pittimi degi, songsar degi, to tare hitte no habi. Tareyo de puribo, tareyo de puribo. O hoda hotte. Jibere jonmo dong sibere mani gora puribo. Hintu jibe more jonmo diye, mor sibere sa puribo. Mui ubore obohela guri no parim. Duro mor hamakkai sa puribo, boron poson de puribo. Khawa dawa de puribo. Aje ikke sangotte mui ek dagi bana, bana putro pisone horoj gotton. Nei, ma pun toyon ebade, toyon ma ebade toyon. Ma mojjon nele hobar no jadon, ma murinei pojjonto no etton ek dagi saiban. Ma mojjin, siyen no ejon. Ma mojjin, rini bini no sadon. Agon, tara aram aje ikke hadon. Tara mone hottone jonommo doro thebong. Jonommo bade hole thebong. Buro no obong, buro no obong mone gotton. Dekke dekke jekke buro obak, gojje guri thebak, sekke de apsus onusosona guribakke, "Ah, hi gojjong, mui mare hi gojjong, mui babare hi gojjong." Je kormo gotton se phol pebak, o pebak, o pebak. যে যেমন বপে বীজ, সেই তেমন ফল পায়, জগতের অলঙ্ঘনীয় নিয়ম। Je jinikke bij ropon guribo, te sinikke phol pebo, sinikke phol pebo. Mata pitte pujile toma posa ekdin tomare boron poson dibo, khawa dawa dibak, dole dale nini sebak. Tumi mata pitte boron poson goro, honodin duk no heba. Bhogoban Buddho Mongol Sutro moddhe hoide mata pita pujile suk oide, mongol oide, omongol noi. Ebong Porabhab Sutro pojjonto mui jodi mata pita joggo seba no gorle, somosto thana sotteyo se puri morodo bile odhopode jan. Porihani bile hoide tor mokke paro nodi. Jodi joggo seba no goron, dhon sompotti thanar poreyo ma babore nini bili no sele, odhopode bile jan nodi, odhopode jan nodi. Ate ma bap jonommo maji no deba, ma bappun muri jebakkoi. Somaj agede tara boron poson dilo, boron poson dilo. Oti uttom het, oti srestho het, oti uttom bui, oti srestho bui olode ma babo buiyan. Jogodor moddhe joto bui, hono no hebe tui, ekmatro siyen olode ei ma babo bui, ma babo bui. Jatte ma bap agon, toma ghorot bui age, bui age. O basu dukkan gotta, dukkan gotta siyon lage dagoi. Ma babo iyan lageda, lageda. He no jini bade, he no jini bade. Bui tama jak jak tale, ekor ke ekor bui tale. Dum kam gole jot, kisak obab no pai. Ei ma babo iyan je lagebo, hono kichu obab no hebo. Sittun debo sompotti age, sittun manobo sompotti age, sittun nirban sompotti bojana paide ma bap puji puji bana. Hi mone hole tumi? Debotar sompotti sai pebe, manobo sompotti sai pebe, nirban sompotti sai ma bap hine tumi pebe. Enekke gunodhor ma, ononto guni ma, ononto guno bap, ononto guno bap. Ek jibonot arare ha dagi no pebe ar ma bap, ma bap dagi no pebe. Ikke dagile ma gole somot de, ba gole somot de. Hintu emon ekko din ebo, ma gole somot de, somot diye no tebo ar. Ba gole dagile somot diye no tebo ar. Ei siber ekka hoda suno, siber ekkana boro moson do, ta hoda ekka mano, ta hoda doro. Monot duk paide modo ham no gojjo, monot duk paide ham no gojjo. Ma babe duk pane hamani no gojjo, senikke bebohar no goriyo. Jibonot ma baba osomman no oi pare de, osomman no oi pare de ham guri jo. Ma babara ijjot he no do, ma babara sommanani he no do ekkena. Ma babar je ijjot somman, sen dulo mise no do. Osaba sen disti diba, baba ei storot age, mama ei storot age, jate ma babor somman ijjot mui nosto guri no dong. Mui jate tara somman baje dong, mui senikke guri solim. Ma babor iyene moto sikke sola poribo. Hanikke senikke guri ekkena patto ekka solibar so, jiddur paro lega pora sikke sikke do, solo biyo lega pora sikke, ikke sagori bagori doribar okto oye, sagori bagori doribar okto oye, jiddur paro chesta gor somoyan thagode, hono sagori bagori doribar okto na, sagori bagori dorile dangor puo jodi manuj guri no pale, ma babe ekka duk pan poroborti sigon pore. Jodi dangor pore dangor guri munire sagori bagori dori pale, ui guro bole thani paron na, sikke sigon mui. Te babode lab oi babor sibe. Sorboprothom dangor bo manuj gora porede, jidukko dekkong mui, dangor bo jigun manuj guri no paron, hub hotte gun manuj guri diyon. Hintu jibe dangor bore manuj gocche, sibe jurut, jurut, jurut thani thani bekkun thani thani jeyegoi. Edikke dangor bo age manuj gora porede. Nole ma babor duk oi di, duk oi di. Mane, ei sore bema sagori ano jang jang. Hoi di mare ade sidiri ne. Ei, te haje, te tha hoda jodi ta pore ekka manuj guri dibatto, sagori guri dibatto. Ei buro belle theng didik guri heno balakkun yo. Ono dole dole boro mojon di palung. Te bui ebo sigon, ebo lega pora dage. Ta pore chesta goro, ar hobalot hi age, punyo tele je sagori no obo hi, oiyo pare do. Bijire tha, bijire tha, otidor punyo hotte, bortomanor chesta, upojukto guru, ini pele obossoi gom sagori peba. Tobe dhormoan thik rageba, je je ham goro tumi, sagori goro, dukkan goro, bebsa goro, silpi o, je ora sat, dhormoanore sotto madat dinei hamani guriba, honodin no thugiba. Onek manuj ekka sagori bari goron, dukkan bebsar hagoi ole, nami dami ole, dhormo punyo no manon, dhormo punyo bicchinno goron, dhormoan thengot tole duon, madat tole thengot tole duon. Haje enikke manuj odhopode jadon mokke poron doi. Tumi dhormo ana duri theba, mone je dhormo loi muriba, bajile dhormo loi bajiba. Ei dhormo ora saja dibo, dhormo ora rokke guribo. ধর্মচারী ইহলোকে পরলোকে সুখে থাকে, ধর্ম উত্তমভাবে করিবে, অন্যভাবে আচরণ করিবে না। Buddho hoye, jiyan guriba, joda bode guri dole dale guriba, pap pani no guriba, dhormo jodi acharon goro, ei alu al suge di pariba. Jemon sadi jodi duri jano tui, sadi bo jolottun bajebo, rodottun bajebo, jolottun bajai, rodottun bajai hokke, jodi mui sadi bo duri jano. Enikke dhormo ye songe mui, tumi ei hale suge thebo, poro hale suge thebo. Ei hale yo dugottun mukto ragebo, poro hale dugottun mukto ragebo, siyen olode dhormo. Ei dhormo je duri jane, te se pholan pai de. Sadi bo je duri jane, sadi bo supholan pai. Dhormo je duri jane, dhormo supholan je pai. Sadi bo jodi bogolot guri thai, borat guri loi berai, hanat guri loi berai, bondhu godok. Honodin te sayattun no pebo, honodin jolottun te rokke no pebo. Tare bebohar guri jana poribo, mili jana poribo, duri jana poribo. Tar pore sadi bo te supholan bhog guribo de o. Dhormo, dhormo, dhormo guri thanga mui. Onek manuj dhormo, dhormo pap gotton hine bujoi. Jodi ba dhormo, dhormo, dhormo gotton, hiyongot jadon. Onek manuj pap gotton, pap gotton. Dhormo biline pap gotton nei. Jemon sappore jodi tui jodi gottona no dhurile, hire nuni lejot dhoroj. Te hi obo sei? Jodi lejot dhorle, hai, ek udo laj, ek udo laj, mori jebe budi o. Sap dhorte gele side bo dhora pore de. Side bo dhuribar lai lejchan joto berok, homorot berok, adot berok, gottona berok, hono side nei. Hintu tui jodi lejchanot dhoroj, tale sej. Jodi dhoroj lej, tale jodi sej. No bajibi ar sekkene. Ei dhormo jinisani jonge onek manje dhormo, dhormo gotton, hintu pap pani gotton. Etara onney gotton, etara hingse gotton, etara huti gotton, duk pelebar chesta gotton, hiyo dhormo, dhormo gurinei gotton de. Hiyongot je ekkan hiyongot tenga hadon doi, bikkuttun tenga mari hadon, bikkuttun tenga hadon doi, hiyongot tenga hadon doi, uchuro tenga hadon doi, igo hiyongot jadon. Hintu dega jai de siyen hitte gotton? Dhormo ibe tara odhormo gotton de, ui sappore gottona no dinei lejot gotton de. Sigun hudo heba, hudo heba. Hiyongo tenga hadon, bikku tenga hadon, dhormo tenga hadon, uchugo tenga hadon, uli duli. Igun obosta hi obo hobo? Lejot no din dhoron de, lejot, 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 sappore lejot gotton de. Ekdin thaj, thaj, thaj hudo heba, thaj, thaj hudo heba. Hajei, ubasok, ubasok lok, tumi sini no heyo. Songho tenga no heyo, iyongo tenga no heyo, bhante. Tara hoide, "Ini phatte makka tumi no goccho de. Songho tenga no heba, iyongo tenga no heba, sur gurinei no heba, mangi jagi heba. Iyongottun bekkan jini bela no niba, no heba de. Nejebar agedi hore nejeba de." Ei roksa gotte jinissani. Bujjo de? Oh, no bang de. Bhante iyottun tenga ecchon de. 7.5 lakh, homole. Homole bhante siye. Siyen homole bhante. Homole. Accho noi. Ei, ini tara. Asole mone hocche na jiyan bhante dada huti noi. Huti oyede sigunor, huti oyede sigunor. Ar jibonot balet guri hei no pariba ga. Ar jibonot balet hei no pariba ga. Ei ongo tenga jigun duriba, ar jibonot balet guri hei no pariba. Hei no pariba. Agun, agun, agun. Agun puri onno de agun de. Hi, agun puri onno de. Te jao gai, senikke jate noi para ai de. Te somotte jene jinissani no, jate no hon, tara ini no goron para. Ontoto tumi jini no goccho. Tara tumi jini no gole oye, je gocche ta hobolan te hoye de. Ta hobolan bhante hobolan hidi no paron. Bhante je diye thebak. Aro je mondirbo je no udibo. Ei je udibo. Je udibo. Odo jai diye de. E jao gai, 11ta bajje mone oi. 11ta 12, hokkon hodung aro. Oi yar, ei je borabor 12. No home ar aro. Te jao, tomare Buddho murti dan, songho dan, ostobika dan, hoite dan goccho. Ei punyo tomar ihal uhal suk ok, mono aja pure dok. Somosto prokar rog bedi, apod bipod, ontorai bipod goti jok. Hono ekjon nirban labh ok, enikke bor dinei di mo badi hodai tumur dilo. Dojjo, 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 dojjo.